Militár 21 hamutuk ho estudante hadomi natureza, la'o ain husi munisípiu Bobonaro to'o Ermera. Marsa la'o ain ne'ebé membru F-FDTL sira ho estudante hadomi natureza hala'o husi Balibo, munisípiu Bobonaro, ba Iriheu, munisípiu Ermera ne'e, hodi komemora loron FALINTIL ba dala 50, ne'ebé monu iha loron 20 fulan Agostu. Objetivu husi marsa la'o ain ne'e atu hanoin hikas erói sira ne'ebé sakrifika iha luta libertasaun nasionál Timor-Leste nian. Xefe ekipa Kapitaun Germano Nesta hateten, durante sira-nia marsa la'o ain ne'e, envolve mós husi estudante hadomi natureza, bainhira viajen to'o iha munisípiu Ermera, halo mós atividade jogu amizade ho joven sira. Ami halo marsa FALINTIL, iha komesa dia 10, husi munisípiu Bobonaro, até mai foin to'o iha munisípiu Ermera. I marsa ne'e objetivu ba komemora loron FALINTIL ba 50 anos ne'e. I durante marsa ne'e, hamutuk ho, ha'u mós xefe ekipa duni ba marsa ne'e ba hamutuk ho estudante Esana, ne'ebé bolu dehan hadomi natureza. Durante viajen husi ne'ebé mai to'o iha munisípiu Ermera, sira-nia fíziku i morál forte nafatin. Durante viajen, normalmente dezafius ne'e iha, maibé durante ne'e até semana ida ne'e maibé malirin normál tanba ita kalan tempu malirin, i loron sempre rai manas, i nune'e mós ami kontinua mantein nafatin. Jogu amizade entre juventude munisípiu, subdistritu Ermera Lama. Ne'ebé agora ita asiste lá. Depois ida-ne'e, ami sei kontinua, komesa aban até dia 19 no dia 20, ami tama iha Tasi Tolu. José Koliati Casimiro nu'udar joven Ermera Lama, orgullu ho prezensa F-FDTL nian, hodi realiza jogu amizade ho joven sira iha munisípiu Ermera. Joven iha Ermera ne'e, ami kontente tebes tanba husi militár bele mai halo ona amizade ho ami iha ami-nia subdistritu ne'e. Ami-nia asiste ba militár sira-nia servisu di'ak, ami hakarak tuirmai, se bele rekrut forsa barak tan de'it para halo tan bele mai iha ami distritu, halo rame hanesan agora ami asiste hela ne'e. Membru F-FDTL 21 hamutuk ho estudante hadomi natureza 25, hahú marsa la'o ain husi Balibo, munisípiu Bobonaro, ba munisípiu Ermera, no sei termina marsa ne'e iha Dili, iha fatin komemorasaun loron FALINTIL ba dala 50 iha Tasi Tolu. João Carlos, GMN.